a tune from the highlands of Austria. First slow with Recton Cat. Come on, boys. Let's get it straightened out now. Don't you know? А в принципе женек он прав, нам лучше действительно до поинта, чем этот через Первомайск. It's like the act is over, right? And you get to the part that she's been hiding. You know, and it's like she's been hiding it because she thinks that that's the part that's going to blow at her to make you leave or get bored or whatever. But you get to that part and you're still there, and you're even more in love. Вот как я, а? Я только разлепился, как приближать. Будете у нас на голове. It takes years and years to get it. I can't describe it exactly. It's like there's nothing she can do. All the usual ways of hooking you in have no effect. Yeah, you're still in love. You know, it's like the act is right? And you get to the part that she's been hiding. You know, and it's like she's been hiding it because she thinks that that's the part that's going to blow at her to make you leave or get bored or whatever. But you get to that part and you're still there, and you're even more in love. Кидай, давай.
нормальный яйца получается. Але як не було неба й землі, а тільки було синє море. На цьому морі горіли вогні, і коло тих вогнів сиділи святі і радились, кого на море послать. Чай собранный. Подвыми руками. От души в расщелинах. Прям круто. Достань, Петро, жовтого піску, та посіймо по всьому світу, щоб родило і небо, і земля, небо зорями, а земля.
И нужно это все еще плюс отдых за границей. Сестры, кассеты целые, не тронуты, забыты. Уже другие вкусы, совсем другие. Стоишь на берегу и чувствуешь соленый запах ветра, что веет с моря. И веришь, что свободен ты, и жизнь лишь началась. И губы жжет подруге поцелуй, пропитанный слезой. Я не был на море. Ладно, не заливай. Ни разу не был на море? Не довелось. Не был. Уже постучались на небеса, накачались текилой, буквально проводили себя в последний путь. А ты на море-то не побывал. Не успел, не вышло. Не знал, что на небесах никуда без этого? Пойми, на небесах только и говорят, что о море. Как оно бесконечно прекрасно. О закате, который они видели. О том, как солнце, погружаясь в волны, стало алым, как кровь. И почувствовали, что море впитало энергию, светило в себя. И солнце было укрощено. И огонь уже догорал в глубине. А ты? Что ты им скажешь? Ведь ты ни разу не был на море. Там наверху тебя окрестят лохом. До відома пасажирів. На вокзалі станції «Київ пасажирський» працює паркінг, де ви можете залишити свій автомобіль. Паркінг знаходиться ліворуч від сторони вокзалу.
You can't look down, but you're not